Blok M Entertainment. Duh, arè saatnya Samson beraksi mon dhâggi'. Wa' orèng teppa' abhâjâng. Duh. Duh, ngarè sandal ghântheng. Lumayan. Pakè bhâi. Porot roko' ka sipul. Ini laènna tokang bhâjâng kok sè ngala' sandal. Sè lo' katomanan. Huh. Lè bânnya' Surya. Huh, lalo buwâ. Wis, kok pè' temmo. Lân pasè, Cong, la para' korang samènggu, Cong. Iyâ, Pa', la para' la. Iyâ, pasè, Cong. Iyâ, Pa', pasè. Pasè jâ ibâdâ nang tambâ arma ko' abâng la mellèng, Cong, mon è pasana anu ibâdâ, insyaallah ghânjhârân berlipat-lipat, Cong. Iyâ, Pa'. Amin, amin, amin. Padâna bisa pasè terros dâri, Cong. Pasana satèya lo' serru, yâ, Hat, lo' gom lambâ'. Dâmma, Pa', sè serru, Mil? Iyâ, mon lambâ' kan, mon marè atarawi, rowa kan, dâ' kan amaèn kartokeran bi' sarong, rowa. Pas amaèn jhulâ, ding-glindingan bi' kaju sè bâdâ lampuna, Jong, lambâna. Iyâ, ta' lambâ', Mil, satèya jhâman la laèn, Mil. Jhâman HP satèya. Lah, iyâ, satèya la pakèng la bâdâ è dâlem roma maèn HP kabbhi, yâ. Duh, kèng ko' pola ka satarossa nyamana. Mirip sowarana sè Sudes. Duh, alako apa na'-kana' è kardhu? Jhâreng sapasa'an. Lo' entar. Duh, alako apa kana'? Sakèng ju'-toju', Son. Iki, Mas, Son. Duh. Atarossa ka mosolla, Min. Cè' bulân pasa. Bulân pasa ngalakonè bhârâng beccè'. Bânnè pakèng ju'-toju' dinna' mètong orèng lèbât juwa. Lo' ta' pakaronggu makana manossa, Cong. Coma, ayo molora tarosan ka mosolla. Enjâ'. Bah. Pas dhâddhi apa dhâ' ngodâ talaran, yâ? Sè ngajhâk atarosan ka lo' ghellem ka mosolla. Pas terro majuwâ. Dhisa. Nemmo dimma pakèng dhâ' ngodâ tadhi' duwâ', yâ. Bah. Lah, kok mangkat, dah. Jhâ' Samson, ghân bilâ dhâddhi ustad, mè' ta' èghâdhuwâ ustad ceramah. Lah iyâ, kèng biyasana kèng ngèco' sandal orèng è mosolla, rowa. Adâ' karèna sandal. Duh, kok bâdâ na'-kana'. Arè, So'-moso' bhâi mala nyangghu alèm, wè. Duh, na'-kana' lo' nyambit. Pola lo' ngèdhing kopèng. Astagfirullahaladzim! Jâ' apa, Son? Sampèyan mon lapar la ngakan bhâi, Son. Dhâddhi lapar sè orèng astagfirullah, lo' ngèdhing kopèng, yâ. Palèng tutup domino, yâ. Bu, apa, Son? Mon kèng hèdhâ jâ la padâ bi' engko'. Sorry, bro. Mon Samson satèya ahli surga. Tamone dâ' kabbhi jiyâ. Sè rèng lân pasa, pas kèng amèn domino. Ta' pakaronggu. Jhâ' Samson. Mentang-mentang koca potè. Ngurus kalakowan orèng. Ngara mon kadhi' jiyâ ghun maso' sowarghâ. Lah, iyâ. Ghu ètemmo amal orèng. Jhâ' orèng towa, pas kèng tadhunget. Jhâ' orèng la towa, jhâ' ngajhâ bhâi apa. Palowan tèdhu. Tèh, tèh. Apa, Cong? Tangi. Tao arè satèya bulân apa? Tao jhâ' bulân pasa, Cong. Lah, jiyâ tao jhâ' bulân pasa. Anu palowan tèdhu. Lo' ngalakonè ibâdâ, ngajhâ adâ' urusan apa dâ' iyâ? Tèdung padâ bhâi beccè', Cong. Bâ, jhâ' orèng mon èbâli napa? Tè pahala bânnè, to. Sossa ongghu, tèh. Son, kamma? Molè. Iyâ, kana'. Berapa? Iyâ, ta. Apa tim to katowan engko'? Arè mè' cè' panas, Son. Rung-gherrungan mè' la ghâring, nyarè ès pola. Ayo, ka bârungnga Tè Hasim. Duh, Allah ngajhâk laèn apa, Tè? Bah, ayo ta. Engko' tegghu' dâlem apasa. Laèn bi' Samson lambâ'. Masa? Jhâ' lep-lempèn ka dhiri. Ayo, ta. To ajhelling jhângko' kadhi ta' paghi' ajhâ ka moka. Kita entat kupron ngarkeng pelak ong. Bah, rèya. Mon orèng dâlâ è alem dâ' iyâ. Sèng engko' la, to, asèkot ustad, asèkot aba kadhi rèya. Pangè ngajhâk moka. Èkan tersinggung, ya, Wah, la taro karana engko'. Oh, sossana kakè, Son. Duh, enjâ' kamma kabbhi orèng dinna'. Palo' kenceng atarus. Pakè engko' kadhibi' sè ngajhi. Tè parcoma makè panyaman adâ' sangalem. Lo' bisa mangomong engko'. Duh, ta' rowa dâteng ka tellon. Arè ngajhi bhâi panyaman. Madâ nyaku pèlak. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ma ya'tihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Lahiyatun qulubuhum wa asarrun najwa alladzina zalamu. Hal hadza illa basyarun mitslukum afata'tunas sihra wa antum tubsirun. Shadaqallahul adzim. Kamma kana'? Engko' buru sè ngajhi, nyaman. Iyâ, Son. Bocah la Samson itu. Ongghun, Son. Engko' lo' nyana, jhâ' èdâ nyaman dhi seng pangajhi. Sakèng nyaman dâlâ lemma', Son. Engko' la ghârimèng kabbhi sampèyan. Èdâ sè ngajhi ghellâ'. Jhâ' ya' bulun to'ot dâlâ tangè kabbhi, Son. Sakèng èdâ cè' nyaman sè ngajhi, tarètan. Kèng mènta'a tolong, tarètan, yâ. Mon nya'-bânnya' orèng jhâ' ngajhi kadhi' ghi' buru jiyâ. Yâ, arapa, Bang? Yâ, tako' ètata' colo'ong bi' orèng. Wah, orèng dinna' kala padâ kabbhi. Hah, kok molèya? Jhughâna, mon orèng ngajhi terro èalem orèng, jhu. Iyâ kadhi' jhuwâ ghâr-cengghârân kadhi' jhuwâ. Dâmmo kadhi' cangèdung ghi' buru, lo' terro èalem orèng mon kadhi' ghi' buru. Iyâ, iyâ, Samson. Cè' dâmma polè. Iyâ, Is. Bâ' lakar ongghu kan Samson sè alèm ongghu, yâ. Mon dâri jhelling apa? Akadhi iyâ. Oh, tao polè. Arè nyaman aku tes, bâi, Is. Dâmma carana, Cak? Yâ, jârèya Samson bi' Iman tepes. Dâgghi' pancèng kapa bâi padâ nyantol, yâ. Yâ, è bâdâ carèn bi' engko' sè nyaman. Dâmma, ayo. Yâ, ayo. Aduh. Lah, cocok, Cak, Bos. Dâgghi' langsung praktek, ah. Masuk. Oke. Wis, oke. Duh. Ngarèn orèng abhâjâng ka mosolla. Ngangghuy sandal theng-ghântheng. Aduh. Arè engko' ka mosolla bhâi. Malè pas nyaman. Duh. Cèkkè nomplok. Jhâ' orèng kilo tellas, yâ. Jhâ' sandal orèng nyara-nyara kabbhi. Duh. Kèmon rejhekkè la kalo taporot. Mè' pas kateppa'an lo' neggu' pèssè ya' nemmo sandal theng-ghântheng. Lu' kèro, Bos. Duh. Sè kon sapa, rè? Oh, lagi non berarti, Son. È mosolla lakon sandal sè lako èlang tok, Son. Berarti pagghun lakon, Son. Nèka, Son.